Atha is a small boy. Ata adalah seorang anak laki-laki yang kecil. Our school is small. Sekolah kita kecil. Can you bring me the smaller size of this dress? Bisakah kamu membawakanku ukuran gaun yang lebih kecil dari ini? She will tell you a little bit about her new car. Dia akan menceritakanmu sedikit tentang mobil barunya. The small dog barked at the stranger. Anjing kecil itu menggonggong pada orang asing. We bought a large pizza for the party. Kami membeli pizza besar untuk pesta. This bed is small. Kasur ini kecil. Your car is small. Mobilmu kecil. I can't sleep in a small bed. Saya tidak bisa tidur di kasur yang kecil. Yesterday, I bought a small car. Kemarin, saya membeli mobil kecil. I have a very small bed. Saya punya kasur yang sangat kecil. The door is quite small. Pintunya lumayan kecil. These seats are too small for us. Kursi-kursi ini terlalu kecil untuk kami. Mother cleaned a little dirt on the floor. Ibu membersihkan sedikit kotoran di lantai. I have a little message for you. Saya punya pesan kecil untukmu. The little kids play together in the yard. Anak-anak kecil bermain bersama di lapangan. I saw a little boy recently. Saya melihat anak kecil laki-laki baru-baru ini. I have funny little shoes. Saya punya sepatu kecil yang lucu. She is a cute little girl. Dia adalah perempuan kecil yang gemas. She has a beautiful small white bag. Dia punya tas putih kecil yang indah. I live in a small apartment. Saya tinggal di apartemen kecil. She gave me a small piece of cake. Dia memberi saya sepotong kecil kue. She's a sweet little girl. Dia gadis kecil yang manis. I found a little puppy under the car. Saya menemukan anak anjing kecil di bawah mobil. Look at my little brother playing guitar. Di sini kamu menunjukkan rasa sayang atau bangga. They live in a small village far from the city. Mereka tinggal di sebuah desa kecil yang jauh dari kota. That's a small car, perfect for narrow streets. Itu mobil kecil, cocok untuk jalanan sempit. We're a small company with a big vision. Kami adalah perusahaan kecil dengan visi besar. The sample size is too small to draw a conclusion. Gadis kecil itu bernyanyi dalam drama sekolah. The little girl was singing in the school play. Ukuran sampel terlalu kecil untuk menarik kesimpulan. Her little girl just turned 5 years old. Gadis kecilnya baru saja berulang tahun yang kelima. I saw a tiny insect on my notebook. Aku melihat serangga kecil di buku catatanku. She lives in a tiny house near the lake. Dia tinggal di rumah kecil di dekat danau. That's a large pizza. Itu pizza yang besar. The company made a large profit last year. Perusahaan itu memperoleh keuntungan besar tahun lalu. I saw a small dog. Saya melihat seekor anjing kecil. A few students stayed after class to ask questions. Beberapa siswa tetap tinggal setelah kelas untuk bertanya. I need a little sugar for my coffee. Saya butuh sedikit gula untuk kopi saya. She had a little time left to finish her homework. Dia punya sedikit waktu tersisa untuk menyelesaikan PR. There isn't much milk in the fridge. Tidak ada banyak susu di lemari es. How much money do you need? Berapa banyak uang yang kamu butuhkan? He always greets with a friendly smile. Dia selalu menyapa dengan senyum ramah. His mother's smile made the child feel calm. Senyum ibunya membuat anak itu merasa tenang. A small smile appeared on his face when he heard the good news. Sebuah senyum kecil muncul di wajahnya ketika ia mendengar kabar baik. Her sweet smile fascinated everyone. Senyum manisnya memikat semua orang. He hid his sadness with a smile. Dia menyembunyikan kesedihannya dengan sebuah senyum. That smile was a sign of simple happiness. Senyum itu adalah tanda kebahagiaan sederhana. The teacher's smile gave encouragement to the students. Senyum guru memberi semangat kepada murid-muridnya. With a smile, the atmosphere became warmer. Dengan sebuah senyum, suasana menjadi lebih hangat.
His friend's smile erased his tiredness. Senyum temannya menghapus rasa lelahnya. The child gave an innocent and sincere smile. Anak itu memberikan senyum polos dan tulus. A victorious smile appeared on the football player's face. Senyum kemenangan muncul di wajah pemain sepak bola itu. He gave a polite smile to the person he had just met. Dia memberikan senyum sopan kepada orang yang baru ditemuinya. A smile can be medicine for a wounded heart. Senyum bisa menjadi obat bagi hati yang terluka. The grandfather's smile reflected the wisdom of Life Virginia. Senyum kakek mencerminkan kebijaksanaan hidup. They welcomed the guests with warm smiles. Mereka menyambut tamu dengan senyum hangat. She gave a sweet smile when meeting her old friend. Dia memberikan senyum manis saat bertemu sahabat lamanya. Her smile could light up the room. Senyumnya bisa menerangi ruangan. With a wide smile, she welcomed her guests. Dengan senyum lebar, dia menyambut para tamunya. A small smile appeared on her face when she heard a joke. Sebuah senyum kecil muncul di wajahnya ketika dia mendengar sebuah lelucon. She has a captivating smile that can make others feel at ease. Dia memiliki senyum yang memikat dan bisa membuat orang lain merasa nyaman. He always greets with a friendly smile. Dia selalu menyapa dengan senyum ramah. His mother's smile made the child feel calm. Senyum ibunya membuat anak itu merasa tenang. A small smile appeared on his face when he heard the good news. Sebuah senyum kecil muncul di wajahnya ketika ia mendengar kabar baik. Her sweet smile fascinated everyone. Senyum manisnya memikat semua orang. He hid his sadness with a smile. Dia menyembunyikan kesedihannya dengan sebuah senyum. I saw a small dog. Saya melihat seekor anjing kecil. She has a small room. Dia memiliki kamar kecil. She has a little room filled with books. Dia memiliki kamar kecil yang penuh dengan buku. That's a small problem. Itu masalah kecil. That's a little problem. Don't worry. Itu masalah kecil, jangan khawatir. Lucas is a small boy. Lucas adalah anak kecil. His house is small. Rumahnya kecil. Can you give me the smaller size of this shoes? Bisakah kamu memberikan ukuran sepatu yang lebih kecil? I will tell you a little bit about my girlfriend. Aku akan menceritakan kepadamu sedikit tentang pacarku. This is a cute little baby. Ini adalah bayi kecil yang imut. Isna is a little girl. Isna itu seorang gadis kecil. Lucas is a small boy. Lucas itu postur tubuhnya kecil. The small cafe on the corner serves great coffee. Kafe kecil di sudut jalan menyajikan kopi enak. She made a small mistake in the report. Ia membuat kesalahan kecil dalam laporan. It was a small victory for the team. Itu merupakan kemenangan kecil bagi tim. He lives in a small apartment near the university. Ia tinggal di apartemen kecil dekat universitas. The small child smiled shyly. Anak kecil itu tersenyum malu-malu. There is only a small amount of sugar left. Hanya tersisa sedikit gula. The slight breeze cooled the evening air. Angin ringan mendinginkan udara malam. She felt a slight headache after the meeting. Ia merasakan sakit kepala ringan setelah rapat. The probability of success is slight, but not impossible. Probabilitas keberhasilan sedikit, namun tidak mustahil. He showed a slight improvement in his grades. Ia menunjukkan perbaikan ringan pada nilai-nilainya. The slight rust on the door can be removed easily. Karatan ringan pada pintu dapat dibersihkan dengan mudah. Her smile was slight, but it brightened the room. Senyum ringannya, namun menerangi ruangan. The small box contained a surprise gift. Kotak kecil berisi hadiah kejutan. They made a small donation to the charity.
Mereka memberikan sumbangan kecil kepada yayasan. The small number of participants disappointed the organizer. Jumlah kecil peserta membuat penyelenggara kecewa. The slight tremor in his voice revealed nervousness. Getaran ringan pada suaranya mengungkapkan kegugupan. A slight error in the code caused the crash. Kesalahan kecil pada kode menyebabkan kerusakan. The small garden produced fresh tomatoes. Kebun kecil menghasilkan tomat segar. She gave a slight nod to acknowledge him. Ia memberikan anggukan ringan untuk mengakui keberadaannya. The slight delay added only 5 minutes to the schedule. Penundaan kecil hanya menambah 5 menit pada jadwal. I need a little sugar for my coffee. Saya butuh sedikit gula untuk kopi saya. She had a little time left to finish her homework. Dia punya sedikit waktu tersisa untuk menyelesaikan PR. I have a few friends in London. Saya punya beberapa teman di London. Atha is a small boy. Ate adalah seorang anak laki-laki yang kecil. Our school is small. Sekolah kita kecil. Can you bring me the smaller size of this dress? Bisakah kamu membawakanku ukuran gaun yang lebih kecil dari ini? She will tell you a little bit about her new car. Dia akan menceritakanmu sedikit tentang mobil barunya. The small dog barked at the stranger. Anjing kecil itu menggonggong pada orang asing. We bought a large pizza for the party. Kami membeli pizza besar untuk pesta. This bed is small. Kasur ini kecil. Your car is small. Mobilmu kecil. I can't sleep in a small bed. Saya tidak bisa tidur di kasur yang kecil. Yesterday, I bought a small car. Kemarin, saya membeli mobil kecil. I have a very small bed. Saya punya kasur yang sangat kecil. The door is quite small. Pintunya lumayan kecil. These seats are too small for us. Kursi-kursi ini terlalu kecil untuk kami. Mother cleaned a little dirt on the floor. Ibu membersihkan sedikit kotoran di lantai. I have a little message for you. Saya punya pesan kecil untukmu. The little kids play together in the yard. Anak-anak kecil bermain bersama di lapangan. I saw a little boy recently. Saya melihat anak kecil laki-laki baru-baru ini. I have funny little shoes. Saya punya sepatu kecil yang lucu. She is a cute little girl. Dia adalah perempuan kecil yang gemas. She has a beautiful small white bag. Dia punya tas putih kecil yang indah. I live in a small apartment. Saya tinggal di apartemen kecil. She gave me a small piece of cake. Dia memberi saya sepotong kecil kue. She's a sweet little girl. Dia gadis kecil yang manis. I found a little puppy under the car. Saya menemukan anak anjing kecil di bawah mobil. Look at my little brother playing guitar. Di sini kamu menunjukkan rasa sayang atau bangga. They live in a small village far from the city. Mereka tinggal di sebuah desa kecil yang jauh dari kota. That's a small car, perfect for narrow streets. Itu mobil kecil, cocok untuk jalanan sempit. We're a small company with a big vision. Kami adalah perusahaan kecil dengan visi besar. The sample size is too small to draw a conclusion. Gadis kecil itu bernyanyi dalam drama sekolah. The little girl was singing in the school play. Ukuran sampel terlalu kecil untuk menarik kesimpulan. Her little girl just turned 5 years old. Gadis kecilnya baru saja berulang tahun yang kelima. I saw a tiny insect on my notebook. Aku melihat serangga kecil di buku catatanku. She lives in a tiny house near the lake. Dia tinggal di rumah kecil di dekat danau. That's a large pizza. Itu pizza yang besar. The company made a large profit last year. Perusahaan itu memperoleh keuntungan besar tahun lalu. I saw a small dog. Saya melihat seekor anjing kecil.
The book is captivating and engaging. Bukunya menarik perhatian dan menarik. The food is mouth-watering and savory. Makanannya membuat ngiler dan lezat. Her clever solution to the problem impressed everyone. Solusi pintarnya untuk masalah itu mengesankan semua orang. He has a muscular build. Dia Dia memiliki memiliki tubuh tubuh berotot. berotot. The movie was a bit boring. I expected more action. Filmnya agak membosankan. Saya harap ada lebih banyak aksi. The flowers are fragile and beautiful. Bunganya rapuh dan indah. She wore a beautiful dress to the party. Dia mengenakan gaun yang cantik untuk pesta. That kind of thinking is absurd. Pemikiran seperti itu tidak masuk akal. The car is sleek and modern. Mobilnya keren dan modern. Hong Kong is an absolutely amazing city. Hong Kong adalah kota yang benar-benar menakjubkan. Mary was angry that we didn't save her any pizza. Mary marah karena kita tidak menyisakan pizza untuknya. He is unbearably arrogant person. Dia adalah orang yang sangat sombong. James is the most annoying little kid I have ever met. James adalah anak kecil paling menjengkelkan yang pernah aku temui. Don't be afraid, I won't hurt you. Jangan takut, aku tidak akan menyakitimu. She has long brown hair. Dia memiliki rambut panjang berwarna coklat. He has a muscular build. Dia memiliki tubuh berotot. Her eyes are blue and sparkling. Matanya berwarna biru dan berkilauan. He has a tall stature. Dia memiliki postur tubuh yang tinggi. She has a charming smile. Dia memiliki senyuman yang menawan. He has a round face. Dia memiliki wajah bulat. The weather is sunny today. Cuaca hari ini cerah. She has a beautiful smile. Dia memiliki senyuman yang cantik. The movie was exciting and thrilling. Filmnya menarik dan seru. He is a talented musician. Dia adalah musisi yang berbakat. The cake tastes delicious. Kuenya rasanya lezat. The little girl is adorable. Anak kecil itu menggemaskan. The view from the top of the mountain is breathtaking. Pemandangan dari puncak gunung itu mengagumkan. The book is interesting and informative. Bukunya menarik dan informatif. The house is spacious and modern. Rumahnya luas dan modern. The sunset is stunning. Terbenamnya matahari menakjubkan. The cat is playful and curious. Kucingnya ceria dan penasaran. The car is fast and reliable. Mobilnya cepat dan handal. The beach is beautiful with white sandy shores. Pantainya indah dengan pantai berpasir putih. The music is uplifting and energetic. Musiknya menggembirakan dan energik. The painting is colorful and vibrant. Lukisannya berwarna-warni dan bersemangat. The dress is elegant and stylish. Dressnya elegan dan modis. The food is tasty and flavorful. Makanannya lezat dan berasa. The dog is friendly and playful. Anjingnya ramah dan ceria. The city is busy and crowded. Kotanya sibuk dan ramai. The movie was scary and suspenseful. Filmnya menakutkan dan penuh ketegangan. The flowers are fragrant and beautiful. Bunganya harum dan indah. Their garden is delightfully colorful. Taman mereka berwarna-warni dengan indah. The mountain peak offers a stunning view. Puncak gunung menawarkan pemandangan yang menakjubkan. The car is expensive but luxurious. Mobilnya mahal tapi mewah. The beach is relaxing and peaceful. Pantainya terasa menenangkan dan tenang. The book is inspiring and thought-provoking. Bukunya menginspirasi dan membuat orang berpikir. The food is fresh and delicious. Makanannya segar dan lezat. The dog is loyal and protective. Anjingnya setia dan melindungi.
The city is vibrant and diverse. Kotanya bersemangat dan beragam. She has a charming smile. Dia memiliki senyuman yang menawan. The flowers are colorful and fragile. Bunganya berwarna-warni dan rapuh. The sunset is magical and serene. Terbenamnya matahari terasa ajaib dan tenang. The baby is happy and playful. Bayinya bahagia dan ceria. He has a tall stature. Dia memiliki postur tubuh yang tinggi. The beach is picturesque and tranquil. Pantainya indah dan tenang. A few students stayed after class to ask questions. Beberapa siswa tetap tinggal setelah kelas untuk bertanya. I need a little sugar for my coffee. Saya butuh sedikit gula untuk kopi saya. She had a little time left to finish her homework. Dia punya sedikit waktu tersisa untuk menyelesaikan PR. There isn't much milk in the fridge. Tidak ada banyak susu di lemari es. How much money do you need? Berapa banyak uang yang kamu butuhkan? He always greets with a friendly smile. Dia selalu menyapa dengan senyum ramah. His mother's smile made the child feel calm. Senyum ibunya membuat anak itu merasa tenang. A small smile appeared on his face when he heard the good news. Sebuah senyum kecil muncul di wajahnya ketika ia mendengar kabar baik. Her sweet smile fascinated everyone. Senyum manisnya memikat semua orang. He hid his sadness with a smile. Dia menyembunyikan kesedihannya dengan sebuah senyum. That smile was a sign of simple happiness. Senyum itu adalah tanda kebahagiaan sederhana. The teacher's smile gave encouragement to the students. Senyum guru memberi semangat kepada murid-muridnya. With a smile, the atmosphere became warmer. Dengan sebuah senyum, suasana menjadi lebih hangat. His friend's smile erased his tiredness. Senyum temannya menghapus rasa lelahnya. The child gave an innocent and sincere smile. Anak itu memberikan senyum polos dan tulus. A victorious smile appeared on the football player's face. Senyum kemenangan muncul di wajah pemain sepak bola itu. He gave a polite smile to the person he had just met. Dia memberikan senyum sopan kepada orang yang baru ditemuinya. A smile can be medicine for a wounded heart. Senyum bisa menjadi obat bagi hati yang terluka. The grandfather's smile reflected the wisdom of life Virginia. Senyum kakek mencerminkan kebijaksanaan hidup. They welcomed the guests with warm smiles. Mereka menyambut tamu dengan senyum hangat. She gave a sweet smile when meeting her old friend. Dia memberikan senyum manis saat bertemu sahabat lamanya. Her smile could light up the room. Senyumnya bisa menerangi ruangan. With a wide smile, she welcomed her guests. Dengan senyum lebar, dia menyambut para tamunya. A small smile appeared on her face when she heard a joke. Sebuah senyum kecil muncul di wajahnya ketika dia mendengar sebuah lelucon. She has a captivating smile that can make others feel at ease. Dia memiliki senyum yang memikat dan bisa membuat orang lain merasa nyaman. He always greets with a friendly smile. Dia selalu menyapa dengan senyum ramah. His mother's smile made the child feel calm. Senyum ibunya membuat anak itu merasa tenang. A small smile appeared on his face when he heard the good news. Sebuah senyum kecil muncul di wajahnya ketika ia mendengar kabar baik. Her sweet smile fascinated everyone. Senyum manisnya memikat semua orang. He hid his sadness with a smile. Dia menyembunyikan kesedihannya dengan sebuah senyum. I saw a small dog. Saya melihat seekor anjing kecil. She has a small room. Dia memiliki kamar kecil. She has a little room filled with books. Dia memiliki kamar kecil yang penuh dengan buku. That's a small problem. Itu masalah kecil. That's a little problem. Don't worry. Itu masalah kecil, jangan khawatir. Lucas is a small boy.
Lucas adalah anak kecil. His house is small. Rumahnya kecil. Can you give me the smaller size of this shoes? Bisakah kamu memberikan ukuran sepatu yang lebih kecil? I will tell you a little bit about my girlfriend. Aku akan menceritakan kepadamu sedikit tentang pacarku. This is a cute little baby. Ini adalah bayi kecil yang imut. Isna is a little girl. Isna itu seorang gadis kecil. Lucas is a small boy. Lucas itu postur tubuhnya kecil. The small cafe on the corner serves great coffee. Kafe kecil di sudut jalan menyajikan kopi enak. She made a small mistake in the report. Ia membuat kesalahan kecil dalam laporan. It was a small victory for the team. Itu merupakan kemenangan kecil bagi tim. He lives in a small apartment near the university. Ia tinggal di apartemen kecil dekat universitas. The small child smiled shyly. Anak kecil itu tersenyum malu-malu. There is only a small amount of sugar left. Hanya tersisa sedikit gula. The slight breeze cooled the evening air. Angin ringan mendinginkan udara malam. She felt a slight headache after the meeting. Ia merasakan sakit kepala ringan setelah rapat. The probability of success is slight, but not impossible. Probabilitas keberhasilan sedikit, namun tidak mustahil. He showed a slight improvement in his grades. Ia menunjukkan perbaikan ringan pada nilai-nilainya. The slight rust on the door can be removed easily. Karatan ringan pada pintu dapat dibersihkan dengan mudah. Her smile was slight, but it brightened the room. Senyum ringannya, namun menerangi ruangan. The small box contained a surprise gift. Kotak kecil berisi hadiah kejutan. They made a small donation to the charity. Mereka memberikan sumbangan kecil kepada yayasan. The small number of participants disappointed the organizer. Jumlah kecil peserta membuat penyelenggara kecewa. The slight tremor in his voice revealed nervousness. Getaran ringan pada suaranya mengungkapkan kegugupan. A slight error in the code caused the crash. Kesalahan kecil pada kode menyebabkan kerusakan. The small garden produced fresh tomatoes. Kebun kecil menghasilkan tomat segar. She gave a slight nod to acknowledge him. Ia memberikan anggukan ringan untuk mengakui keberadaannya. The slight delay added only 5 minutes to the schedule. Penundaan kecil hanya menambah 5 menit pada jadwal. I need a little sugar for my coffee. Saya butuh sedikit gula untuk kopi saya. She had a little time left to finish her homework. Dia punya sedikit waktu tersisa untuk menyelesaikan PR. I have a few friends in London. Saya punya beberapa teman di London. Atha is a small boy. Ate adalah seorang anak laki-laki yang kecil. Our school is small. Sekolah kita kecil. Can you bring me the smaller size of this dress? Bisakah kamu membawakanku ukuran gaun yang lebih kecil dari ini? She will tell you a little bit about her new car. Dia akan menceritakanmu sedikit tentang mobil barunya. The small dog barked at the stranger. Anjing kecil itu menggonggong pada orang asing. We bought a large pizza for the party. Kami membeli pizza besar untuk pesta. This bed is small. Kasur ini kecil. Your car is small. Mobilmu kecil. I can't sleep in a small bed. Saya tidak bisa tidur di kasur yang kecil. Yesterday, I bought a small car. Kemarin, saya membeli mobil kecil. I have a very small bed. Saya punya kasur yang sangat kecil. The door is quite small. Pintunya lumayan kecil. These seats are too small for us. Kursi-kursi ini terlalu kecil untuk kami. Mother cleaned a little dirt on the floor. Ibu membersihkan sedikit kotoran di lantai. I have a little message for you. Saya punya pesan kecil untukmu. The little kids play together in the yard.
Anak-anak kecil bermain bersama di lapangan. I saw a little boy recently. Saya melihat anak kecil laki-laki baru-baru ini. I have funny little shoes. Saya punya sepatu kecil yang lucu.